Ito ka. 1, 2, 3, 4, 5, kailangan ng Randy. Hanggang. 1. Bang. Walok. Bang. Short. Bang. Downward. Down. Yan. Bang. Wild upper. Wild. Yan. Wild. Wild upper. Huwag kang bibitaw. Ay, yan na yung magiging po. Hanggang. Straight. Bang. Walok. Bang. Short. Bang. Down. Bang. Wild. Yan. Focus mo pa mo. Mawawala ka ng parang. Yan ang titignan mo ba? Yan drawing. Ganun. Parang ang gano'n. Kasi pag nakaganon ka dyan, wala ka ng balance yan. Tataw ko. Yan lang. Yan. Balik ka rin. Balance. 1, 2, 3.